Veterana Madalena Bidau Soares Cassian, baixa loron lima ona iha sala kuidadu kardiolojia intensivu Hospital Nasionál, tanba sofre moras infesaun fuan. Sidadaun Madalena Bidau ho naran kódigu Cassian, hanesan veterana ida ne'ebé durante tempu naruk nia laran partisipa iha luta armada ba libertasaun Timor-Leste. Daudaun ne'e veterana Cassian baixa hela iha sala kuidadu kardiolojia intensivu Hospital Nasionál Guido Valadares tanba moras fuan. Médiku kardiolojista Sidónio Mesquita haktuir, veterana Cassian moras infesaun fuan no baixa durante loron lima ona, maibé nia kondisaun saúde daudaun ne'e iha ona progresu di'ak. Enkuantu kona-ba ai-moruk ba tratamentu nian, daudaun ne'e sufisiente hela, tantu ai-moruk ba fuan no antibiótiku, inklui pulmaun nian. Veterana Cassian mai baixa ne'e iha dia 11, dia 11 de dezembro, ohin nia halo loron lima, loron lima ba neen. Nia mai primeiru ho diagnóstiku ho be insufisiénsia kardíaka, kemudian gagal jantung, tanba nia ho tensaun ne'ebé kleur, kleur demais. Depois la kontrola, la kontrola, entaun nia fuan ne'e bubu, bubu demais. Ne'ebé ho, agora nia tama mós ho be infesaun iha pulmaun hotu. Durante tama nia ho iis boot, depois ain bubu, nia uza oksijéniu, oksijéniu hotu. Agora daudaun kondisaun atuál agora nia iha estavel, nia oksijéniu hasa'e nia, nia ain mós la bubu ona, nia komesa be book an ba mai, agora ita iha mudansa. Tratamentu iha ospitál. Oke. Tratamentu ospitál, ospitál ne'e, tanba ita-nia, ita bele fó tratamentu la, fó ita fasilidade ne'ebé ita bele fó tratamentu. Ne'ebé nia kondisaun nia agora tratamentu iha ospitál, ita hala'o hela, ita haree agora mós iha mudansa ne'ebé signifikante. Uluk, antes nia mai, nia ba, señora veterana Cassian, nia ho moras fuan kleur, ho tensaun diagnostikadu tinan hira liu ba, só ke problema mak fila kuandu nia baixa ne'e, kondisaun estavel, di'ak, só ke tinan rua ona, señora veterana la mai kontrola ospitál, ne'ebé mai fali ho kondisaun ne'ebé ke todan uitoan, todan uitoan. Ne'ebé agora daudaun tratamentu ne'ebé ita iha, ita fó ai-moruk, ita halo observasaun, monitoring ketat iha ICU, ne'ebé ita haree kondisaun agora iha mudansa, mudansa ne'ebé di'ak. Ne'ebé ita la'ós parte fuan de'it mak haree, tanba nia ho infesaun iha pulmaun, i doutór sira mós be para mós, sei kontinua follow up nafatin. Sin. Tempu badak, tratamentu ne'ebé iha, tempu badak, nia bele rekupera. Agora daudaun rekupera. Ita hein tan loron hira ita haree tan, karik di'ak ita bele fó alta ba uma. Depois ita fó hanoin nafatin, atu nia bele mai kontrola. Entaun, señora veterana di'ak, fila ba uma, maibé por fim la mai kontrola. Ne'ebé ita ko'alia nafatin ba nia. Veterana Madalena Cassian ho pensaun veterana nian ne'ebé nia hetan husi Estadu konsege harii eskola lima, pré-eskolár haat, no pré-sekundáriu ida iha munisípiu Likisá. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.